Xitsonga politika hi ririmi la wena. Xitsonga politika. Xile family na milose hinkwako lomu nga kona lwakhanela kalani Kiss Khosa a partir de Mozambique loko nga ntivi va makova na mtlhanjha swa ku pa hi khanela hi torch a torch loko munhu a nga yi tivi swa ku torch i lambu langusa a torch le ya and ku vi ni program zi nga vi kona ka Freedom Zone patingu ku tlhavikiwa torch parapash a partir de Cabo Delgado te a Maputo a xivutiso xaka kwanga elixi a xivutiso xaka kwanga elixi n'wini mi sandza ka Freedom a xitshungu xa Mozambique xi ta sizeka yini ka torch incini a torch i xi bohisaka swa ku xi ta vi different ka leswi a povu Mozambikano hanyisaka xiswona a leswi swi endlaka swa ku tlhela ku tlhavikiwa torch inci porque torch i tlhavikiwa malembe ya ntsako ingaku hambi Gibuza yi tlhavikile na vaxisani va yi tlhavikile torch a lexi nga endla swa ku lembe lezi tlhe futsi yi tlhavikiwa torch incini porque mini no me uveri loko ova swa ku pa n'wene mi va intelligent n'wene va Freedom a swi dya swa meja ku tiva swa ku bembe kasi a nchumu lexi endlaka swa ku sempre ku tlhavikiwa torch ya Mozambique incini maxi n'wene a muji u tiva a makazo ne n'wene muji u tiva a leswa kona a ku pa mu famba mu pfaletela xitshungu xi lexi xa ku pa a xi voni ku vida xi ta vexa xitshungu xa xi cincile nga ra xona xitshungu xa ku fana ni lexiyana mu nga buya na mu xituruturu ra ntsako malembe ya ku tala a Mozambikano xa pfukile kwale o significado de torch incini nchumu xi nga ta siza a xitshungu xa Mozambique kon torch a ku ni tlhasa ni khoma torch so ni khoma torch i para yi ni siza yi ku ni tlhasa ni khoma so ni ku porque xitshungu a xi dyi torch a xitshungu xi dya ku xi pfuka xi da a xitshungu xi dya swa ku loko xi pfuka xi mixweni xi ya ntizweni a xitshungu xi dya xa ku loko xi pfuka xi mixweni a n'wana a famba ya xikolo a ta sa tshama ka karitera ka yini ka xikolo xa ku a xi ngheni mpfula a ku ngheni moya a dyondza n'wana a kula a va no tivi hi leswi a xitshungu xi dyelaka swona a xitshungu xi dya swa ku loko xi pfuka xi mixweni loko munhu a ku pana a suka a ya ka Cabo Delgado u kuma swa ku pa xitrato lexi a fambisaka movha na le ka xona u kuma swa ku a xitrato xi encini xi ka bon conditions i xitshungu lexo a xitshungu xi dya swa ku loko xi pfuka loko a ya tiza a munhu leswi va nga mi dumbisa swona va teka swona va mu nyika i xitshungu leswi xi dyelaka swona a torch incini nga ta bisa xona ka xitshungu xa Mozambique wena u zanza ka Freedom ni kombela swa ku ni respondela ni kombela u respondela ka video lezi u yi byela yini va ku pa a hi se na vona significado ya torch sinceramente a swi mbiya ni torch tengi famba khometela torch hi milandzelela hi famba khomesha xa torch xa ku a xi na nchumu ndzilo nje u pfula kumbe twini mu nga chela koleha a yi swi tivi vamakwavo a hi pfukeni a Mozambikano a nga haji hinkwaswo leswi n'wene mi swi encetelaka n'wene va Freedom a Mozambikano wa sweswi a yena Mozambikano wa 80 itali a yena Mozambikano wa 70 itali Mozambikano a nga kona sweswi wa 90 kumbe n'wene ma swi vona leswi a leswi swi endlaka swa ku a Porto de Nakala va manifestare intwi porque leswi swi dyilaka swa ku mi famba ma tlasalana a xitshungu lexiya xi nga tiza loko xi ti vona na xi le ntizweni xi ti kuma na xi le comfort ne majin'we na swona leswi mi dyila mi dya mi famba mi hi nyika yene a matoshi khometela matoshi yini ti khometela matoshi ku vi n'wini mi khoma timali
hina mo hi khomisa timali mo hi khomisa matoxe a mo hi nyiki mali mo hi ti khomisa matoxe maxinkama xo tlasile vamakwavo a nkama lowu a nge hera wona wa ku u byela munhu swa ku nchumu xa so xiyenci na nga xi jude a lwa nga ta xiyenceliwa ku a nga voni loyi a vonaka nge ti swiyence leswo khani mambo vamakwavo hi leswi ni nga dya ku khanela swona a ni kombela leswaku loyi a si xitiraka video lezi Darwin Senini subscreve no canal para não perder notificações. Muito obrigado. Xitsonga Política. Política hi ririmi la wena. Xitsonga Política.